Qai moce rawa tiko au sa via oti tiko beka na 2. Sa qai mai leqa tale ni gauna tagi kina noqu yalo, mo qai rairai silent beka noqu talevoni. Se lako sara ga bibi ni yalo. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni keitou na vica tou yaco rawa mai, kila ni so ra irusu beka ga mai, era nanuma ni sega, ra sa lesu tale tiko yani. Vakavinavinaka vakalevu, kidavaki kemudou ena mataka nikua, ena vinaka kei na loloma na noda Turaga. Ni tamani tiko na noda veitalanoa. Da vulica, da rawa ni da vakila na cava dina e tukuna na vosa ni Kalou, e? Kei na so na gauna da tou bula vata kei datou, da rawa ni vaqaqara tiko. Okay. Dou mada da tou masu, e? Neitou Kalou, keitou vakavinavinaka vakalevu vei kemuni mataka nikua. Keitou vakavinavinakataka na nomuni loloma, vakavinavinakataka na nomuni dau veimaroroi, na nomuni dau vakamuri keimami tiko vakabale. Keitou vakavinavinakataka vakalevu na mataka nikua ni soli vei keitou e dua tale na mataka vou. Me ikuri ni veisiga eso keitou sa bula voli kina e dela i vuravura. Dua tale ga na siga sa kauti keitou vakavoleka tiko yani ki na siga vinaka ni na lesu tale mai kina. Mataka nikua tou na itavi duidui me keimami qarava. Keimami rere na Kalou ni butuka na dela i vuravura ka qarava na itavi. Ke sega ni veivakadeitaki na nomuni na lako vata kei keimami. Sa tiko kina neitou masu, neitou kerekere mataka nikua. Keitou kerei kemuni, moni mai tawana na ilakolako. Keitou vakavinavinakataka na nodra bula eso era dau sema tiko mai kei na veika eso era sa rawa ni mai tomika rawa. Me vukei ira ka vakayaloqaqataki ira na ilakolako oqo. Keitou masu tiko na mataka nikua na Kalou. Keitou kerea na nomuni Yalo Tabu me vakararamataka vei keitou na nomuni vosa. Me rawa ni keitou kila kina na inaki ni neitou bula eke. Ka me keitou kila tale ga na veika dina me baleti kemuni. Keitou nanumi ira era tauvimate tiko na mataka nikua. Sa ni masu ni tatara kina nodra bula. Ni vukei ira me ra nomuni tiko. Keitou vakavinavinaka vakalevu na vukudra tale ga na taci keitou ena veivanua tani era dau sema tiko mai. Era biuta vata tiko na nodra ogaoga, so era lako tiko na nodra vanua ni qaravi tani. Ni rawa ni ra sema mai. Sa ka levu tiko ni neitou vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na Kalou nomuni rogoca na neitou masu mataka nikua, vinaka vakalevu nomuni na tiko vata kei keitou. Keitou sa masu ena vukumuni Jisu neitou isoro ka neitou ivakabula. Amen. Okay. Io, dou yadra mataqali Save, yadra o Sofi, e? Au bula, dou bula mai Savu. Savu se tu voli Tacirua. Kau mai Niusiladi, Makaladi, drau bula vinaka na veiwatini. Ia, bula vinaka tamai Talete, bula vinaka duru lotu mai Lalisiri. Liuliu ni liuliu wala Siga Tabu. Na kibo. Okay. Dolava nomu iVola Tabu, lako mai na Joni wase 5 tikina 39. Okay, dolava nomu iVola Tabu, tou lako mai na qo so na caka. E? Me vakaibalebale kina vei iko na nomudou wili Vola Tabu. So na gauna ka vakadredre beka na vakasereka so na parofisai, na biuta vata so na ibalebale ni so na, okay. E sega ni kena ibalebale ya me vakalatilati tiko ga ni iko sega ni rawa ni cakava so nomu study vakataki. E? So na gauna keda dau vaka ga ya. Keda sa via tarai keda sara na yalo lailai. O, sa sega ni rawa, e? Da nanuma ni dredre, sega. Vakasama ni dredre, biuta tani mada vakatikitiki. O, a sara ga lako mai na vakasama. Yadra vinaka Mosi Malabana, vinaka vakalevu na sema rawa mai caka. Okay. A tiko qori na Joni wase 5 tikina 39. Ni keitou na vakayagataka na mataka nikua, sa tara mele mele tiko. Keitou na vakayagataka na mataka nikua me yavu ni nodatou, e? Yavu ni nodatou wili. Okay. Tiko ga. Ia, tou kerei cei beka na liga keitou. O, Sofi. Kevaka ga lala tiko. Ke sega tou kerei O Naitana Kibo, ke o se tiko i vale. Dou sa nanuma, dou sa rawata kina na Vola Tabu. Okay, vinaka vakalevu sara, Sofi. Tou sa raica tiko, tukuna tiko vaqo na iVola Tabu. Dou sa vakasaqaqara na iVola Tabu. Ni dou sa nanuma, dou sa rawata mai kina na bula tawamudu. Ia na ivola oqo e cava? Sa tukuna. Okay, so na study ko ni cakava ga vakataki iko mai vale, vei kemudou tiko qo, kemudou so na dau vunau. Iko ni dabe ga ena dua na tiki ni Vola Tabu vaqo. Ni tukuna tiko qo o koya, dou sa vakasaqaqara ena iVola Tabu. Na ka dina e nanuma tiko o koya ena tiki ni gauna ya. Ni cavuta tiko o koya na iVola Tabu, koya e rai tiko vei? Io, koya e raica tiko o koya na iVola Tabu sara ga. Koya e bula tiko ena dela ni nodratou gauna. E? Koya ra vakayagataka tiko. E tukuna vaqo o koya, na iVola Tabu ya. Kemudou vakasaqaqara tiko kina, dou nanuma dou rawata kina na bula tawamudu. Ia na ivola ya e tukuni cei? Tukuni koya. Io, ke babale, so na nomu gauna ni study ga vakataki iko. Rawa vei iko mo curuma eso na ivola ya. Okay. Vakaraica mada ga i kea na cava levu e tukuni tiko na veivola oqo, ko e dusi Jisu. Vakamuria mada ga. Oti a vavalata ko nomu tiki ni Vola Tabu. Ya sara ga so na study ko rawa ni cakava. Me rarava mai kina na iyaloyalo ni Kalou. Kei na Mesaia. E vakaraitaka tiko me na mai vakabulai keda na noda gaga. Ia so na study lalai keda rawa ni vakacakava ena vuku ni vakasama ya. Na taka ni kau na vinakata me kauti kedatou ki na dua na ivola ena loma ni Veiyalayalati Makawa. Okay? Mai na loma ni vola ya, tou raica dua kena ivakaraitaki. E rawa ni o qai lai vakacakulea mai kea na veivanua se na veiyaloyalo e boroi kina o Karisito kei na nona lako. Ke ya me na rawa ni vukei keda, me na rawa ni vakayadrati kedatou tiko. Ena ka kedatou rawa ni cakava. Bula vinaka mai na ikorokoro. Tera Vou kei na nomuni matavuvale, dou sa bula vinaka. Bula vinaka mai, sa kila ni lala tiko na itikotiko mai, lala tale tiko ga na itikotiko qori mai, io, mai na itikotiko ni Qeqe Culture. Yadra vinaka, dou yadra vinaka kece. Na caucau levu. Okay. Okay, right. Dou lako na Vola Tabu. Lako mai na ivola nei Sakaraia. Tou na lai raica kina na kena ivakaraitaki, e? Na ivola oqo sa cava? Sa tukuni au. Okay, me rawa ni vukei iko ena nomu gauna ni study vata kei. So na study e rawarawa, e simple. Ia, oti ya iko sa qai rawa ni mai vakamuria, taura tale dua na gauna. Sa qai vakamuria vakamalua na iyaloyalo ya kei Jisu ya ena loma ni Vola Tabu taucoko. E? Tou sa raica toka au tukuna tiko, e? Na ivola oqo sa tukuni cei? Sa tukuni au. Okay. Tauri ira dua na ivola, tauri ira dua na ivola. E vei na iyaloyalo kei Karisito ena loma ni vola oqo, me dina kina ka tukuna o koya. Na ivola oqo sa tukuni cei? Sa tukuni au. Okay. Dua nomu study ya, rawa ni o vakaraica iko na yaca e vakatokai vei Karisito i ke. Na gauna sa raica kina na yaca, e dua na study, iko vakaraica wale mada ga. Veivanua kece e cavuti kina o Karisito. Sa oti ya, iko sa qai rawa ni tosoya tale vakalailai ena dua na gauna. Okay, na yaca oqo. E vei tale na vanua e laurai kina na yaca oqo ena loma ni Vola Tabu taucoko? E cava na kena ivakavakayagataki? Okay, tou sa tiko na ivola i Sakaraia. Toso mai na ivola i Sakaraia. A toka qori matamu? Okay, au cakava tiko mai Okaladi na bogi, au sa cakava tiko vei kedatou, e? Au sa sega ni qai Biuta cake e dua na cava? Dua na presentation mo ni wiliwili na screen. Baleta au raica ni lelevu sa vakararavi toka ga vua na nona screen. Kena gauna oqo mo sa tekivu vakayagataka na ka sara ga o na vakayagataka tiko. Okay. Sa tiko qori na Sakaraia. Keitou kece? Keitou sa tiko na Sakaraia? Tiko. Okay. Na wiliwili mai na Sakaraia. Toso mai, au na solia rawa vei kedatou dua kena ivakaraitaki. Lako mai na wase 3. A raica? Okay, wase 3, lako mai na tikina e 8. Okay. E caka na nomu gauna ni study vata kei iko me rawa ni o raica na iyaloyalo ni Karisito. Ka mada ni vola i Sakaraia, dua kena ivakaraitaki tou na tara na mataka nikua. Me dina tiko kina, dou vakasaqasaqa ga na iVola Tabu ni dou sa nanuma dou rawata kina bula tawamudu. Ia na ivola qori ko iko vakasaqaqara tiko kina qori, tukuna o Jisu, koya sara ga qori ko tukuni oti. A donu, e? Alright, tikina e 8. Cava e tukuna, Mosi? Mo rogoca mada, Josua na bete levu, o iko kei ira na nomu itokani era tiko e matamu, ni ra na vakatakarakara ko ira oqo, ni sa i au, raica, kau na kauti koya cake mai na noqu tamata na coke. Okay, na cava na coke? Na cava? Taba ni kau. Okay, e dua na taba ni kau. Era na vakayagataka na vosa a branch. Okay? Qara na dua na gauna ra wiliwili so na lago, ni yaco ga mai ke ko sa raica koya na COKE. A tu sara koya e dua na cava? Coke. E dua na Coke. Gona levu ni gunu Coke, vata kena sara advertisement lako tiko, e? Okay. Matai ni iyaloyalo kei Karisito laurai tiko kina, o koya e dua na coke. Okay. Vata mada kina Marika, e? Marika na wase 10. Tikina 45. Au sa na tovolea mada nikua. Keirau ni tou raica na vakasama ya, tou qai raica vata dua mada ga na tikina. Ena loma ni dua tale na drau ni pepa ni Veiyalayalati Vou, e, ni vakadinadina. Okay, raica Marika wase 10, tikina 45. Okay, e cava me cakava tiko o koya? Sega ni lako mai na Luve ni tamata me cava? Me qaravi. Me qaravi, me dau veiqaravi ga, ka me solia na nona bula me kedra ivoli na cava? Lewe vuqa. Na lewe vuqa. Okay, ni ko tiko vata qori ena Sakaraia, biuta tu ga ligamu na Sakaraia. Ni ko wilika vata kei na wase 6, tikina e 12. Sa kaya vua, sa kaya vakaoqo ko Jiova na lewe vuqa, raica na coke, na yacana na coke, raica na tamata, na yacana na coke. Ia ena tubu mai vei koya, mai na nona yasana, ena tara na vale i cei? I Jiova ko koya. Okay, tou toso. Raica tikina e 13. Sakaraia wase 6 tikina e 13. A cava iko raica keri bati ko na Karisito? Ko tukuni Jisu. Bete. Okay. Ko e bete, kere dua mada wilika vei keitou. E mata kere wilika mada mai. Io, ena tara ko koya na vale i Jiova. Ena tu tale ga vua na kena iukuuku. Ia ena tiko ena nona itikotiko vakaturaga ka lewa ko koya. Ena bete tale ga ko koya ena nona itikotiko vakaturaga. Ia na lewa ni veivinakati erau na ia vata ko. Okay. Dou rogoca tiko? Okay. E cava na rua na iyaloyalo iko raica toka i keri? Vale tabu. Io. Vale tabu. Kena, kena iukuuku. Okay, o na raica ni tukuni tiko i keri ni o koya e cava? E lako tale ga mai vua na kena iukuuku. Okay, rau na ka levu rau toka qori. Nona itikotiko vakacava? Vakaturaga. E bale cava o koya e lako tiko mai qo? Tui. O koya e tui. E sega wale ga ni tui, e cava? Bete tale. Koya e bete tale ga. E? Ke bale sa raica na role kei nei Jisu koya e tukuna toka qori na Sakaraia 6:13, rua na ka levu rau na raica. Koya e lako tiko mai qo, koya e tui, e bete. Nanuma tiko na ka tukuna o Jisu. Vakasaqaqara na iVola Tabu, dou nanuma, dou rawata kina na bula tawamudu, na ivola oqo e tukuna. Keitou vakaraica tiko kedatou i vei na vanua e cavuti kina o Karisito ena dua na ivola ya. E keitou dabala toka mada ga na ivola i Sakaraia nikua. Mai ke, wase 6 tikina 13 i Sakaraia. E tukuna tiko o koya ni o koya na tui. E cava? E bete tale ga o koya. Okay? Dua na kena ivakaraitaki na Iperiu, Iperiu wase 7 tikina vica, 25. O koya me vaka na ivalavala nei cei? Melikiseteki, e? Bete levu ka cava? E tui Selemi. Kena na vuna ni o na qai lako tiko mai na ivola ni Veiyalayalati Vou, o vakawilika tiko, e sega tiko ni ka vou, baleta na vanua era kauta tiko mai kina e lala mai na Veiyalayalati Makawa, sa cavuti tiko kina na vakasama. E nanuma tiko oqo na nomu gauna ni study vata kei. So na ka mo rawa ni cakava, e sa via rauta tiko mai na kena tukuni tiko ga vei kedatou so na ka. So na gauna me rawa ni tou sa vakamatautaki kedatou me tou lai vaqara. Baleta na kauta mai vei iko na tubu. Ne? Okay. Tou toso e sobu. Na gauna mada ga qo, sa na rawa vei kedatou mo na vaqaqara vata kei iko. Okay. Lako mada na wase e 9. Tikina e 9. Oti au sa na taro yani, e? Na cava iko raica. Okay, na sa, gauna qo vei kemudou na qai curu tiko mai, dou bula vinaka. Gauna qo mo sa tiko na ligamu na ivola i Sakaraia. Tou na lai vakaraica me vaka na ka e tukuna na Joni wase 5:39, e tukuna o Jisu. Vakasaqaqara na iVola Tabu, dou nanuma dou rawata kina na bula tawamudu. Na ivola oqo e tukuna. Ka wale ga na tou sa na cakava vakamatautaka tiko, curuma na veivola ena loma ni Veiyalayalati Makawa, nodratou iVola Tabu ko ratou vakayagataka. Lai vakaraica tiko i kea, i vei na vanua oqo e cavuti kina o Karisito, ko sa tukuni rawa tiko mai kina o koya. Kena ibalebale na nona job vakatui, vakabete, ko qai mai laveti tiko na Veiyalayalati Vou, sega ni ka vou, e? Laurai tale tiko ga na ivola nei cei? Nei Sakaraia. Okay, wase e 9 tikina e 9. Naitana Kibo. Drau sa raica? Okay, tou kerei Naitana Kibo, wilika vei kedatou, au na qai taro yani na cava iko raica. Tikina e vica, Naita? Nomuni mic. Tikina e 9. 9, Naita. Sakaraia 9:9. O, Sakaraia 9:9. Mo reki vakalevu na goneyalewa ni Saioni. Mo kaikaila na goneyalewa ni Jerusalemi. Raica, ena lako mai vei iko na nomu tui. Sa yalododonu, a sa ia na veivakabulai ko koya. Sa yalomalua, ka sa vodo lako ena asa. Io, ena luve ni asa. Nomuni mic, Mister. Sa matata, vinaka vakalevu. Sa matata ni keitou lako tiko mai na wase e 6. Lako tiko mai iko na wase e 6. Tou raica tiko mai kina na nona itikotiko vakaturaga, o koya e tui, o koya e bete. Okay, sa macala tiko mai kina na tui ya. Ni yaco mai ke, rua tale na ka rau vodo mai cake. Ni o koya e lako tiko mai qo, e cava o koya? Dua? Tui. Ko yalododonu. Yalododonu. Vinaka, yalododonu, just. Sega wale ga ni yalododonu. E cava o koya? Veivakabula. Vakabula. Yalomalua. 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 Kena ibalebale rua na ka iko sa raica, koya e just and lowly. Koya e biuti koya mai ra. E tui, O koya yalododonu, just, qai cava? Kauti koya sobu o koya. E yalomalua, na vakasama ni yalomalua, e koya kauti koya sobu mai. E sa tui. Kena ibalebale yalododonu, o koya qai kauti koya sobu. E kena ivakadinadina tu ni lai vodo mai o koya na tui qo. Sega ni vodo ose mai. Qai vodo mai o koya na cava? Na yasa. Koya vodo mai na yasa. Koya ko da raica tiko kina na qai vodo mai o koya na cava? Na yasa. Ni bera nona mai mate na kauveilatai. Okay? Okay. Au kaya tiko qo na ka iko rawa ni o cakava vata kei iko. Vaqaqara. Wilika dua na ivola. Nomu job wale ga, vei na vanua cavuti Karisito, okay. Vei na vanua cavuti Karisito. E yaloyalo cava kei Karisito tukuni tiko, e? So na wase ni vola o na sega ni raica kina. Lako mai so na wase ni vola ena mai laurai. Vola. E dua tale nomu study muri. Sa qai vaqara e vei tale na vanua e cavuti kina na vakasama qo ena loma ni Vola Tabu. Kei sa rauta tiko na vakasama ni nodatou dabe toka ga vakararavi me dua e cava? Me dua sa sosomaka tiko ga e gusumu. Sosomaka e gusumu. Okay? Me rawa ni vamatata vei kedatou, e? O bula vinaka mai vei qo. Tora mai Natabua, na vakalevu na mata rawa mai. Ledruhau family, dou bula vinaka. O cei qo, Naqitu? Tabaimale? Okay. O Ledru. O Ledru, okay. Tou tosoya tale vakalailai, e? Lako mai na wase e 10. Okay, toro ga nomu, ka me ko cakava so na gauna ke dou vaqaqara. Kevaka rawa ni dua nomu rula, ko na rula koya, e kila, ko na nodra gone vuli. Koya vaka ka plastic, e? Okay, so na gauna ni o vaqaqara, toro nomu rula ya. Toro nomu rula ni o vaqara na yaca kece baleti Karisito mai na nomu wiliwili. Ke iko sa wilika oti na ivola, vinaka. Ke so na gauna iko vinakata mo vaqara, mo skim-taka na ivola. Toro ga vaqo nomu rula, vataqara vaqo nomu dela ni Vola Tabu. Toro ga vaqo nomu rula, vaqara vaqo na laini. Oti ya qai cici vakasobu vakamalua. Raica? Sega na wiliwili, iko sa wilika oti. E gauna qo mo vaqara ga. Biuta ga vaqo, raica na laini tiko dela ni rula. Sa qai valutuma sobu vakamalua. Op, dua na vosa na via vesuka na mataqu, a tukuna Jisu. E? Vosota vaqo ga, iko na raica tiko vaqo matamu. Kita tiko na iVola Tabu. O cici vakasobu tiko. Takosova. Oi, okay, qo e dua. Na macala, e? Okay, wase 10, lako mai na tikina e vica, iko sa raica sara ni cavuti kina. Vei kemuni na curu bera tiko mai, Sakaraia. Vola ni Sakaraia. Jerry, nomu cina cava, raica rawa tiko sega? Okay, wase 10, dua sa bau raica rawa dua na ka? Ke lako mai na tikina e 4. Ia mai vei koya ena yaco mai na vatu ni tutu, ka mai vei koya na ivako, ka mai vei koya na dakai ni valu, ka mai vei koya tale ga ko ira kece ga era lewa. Okay, tikina e 4, e via vakadua na ka iko raica tiko keri. Me baleti Karisito. Nanuma tiko na vuna iko tekivu kina. Kedatou base mai vei? Joni 5. Joni 5. 39. 39. Na ivola oqo sa tukuni au. Okay. Ya na vuna au kaya kina, nomu gauna ni study wale ga vata kei iko, rawa ni curuma yadudua na ivola. Na sega vei kedatou na gauna meda lakova yadudua kece na ivola, me sa soli kece ga vei iko. Ena rawa ni gauna iko vaqara vata kei iko, baleta gauna iko vaqara vata kei iko, iko na takosova tale mai so na vakasama e sema kina so tale na ulutaga iko dau study-taka tiko, sega ni matata. Iko maroroi tiko nomu ivola. Okay? E qo tou sa vavulici tiko vaqo ni vuli. Mo sa rawa tale ga ni o lai kelikeli. Okay. E cava na matai ni vakasama iko raica tikina e 4, ko dusi koya? Mai vei koya ena yaco mai na vatu ni tutu. Na cava dou nanuma i kea? Jerry? Na vatu ni tutu, na cava qo? Vakadei ni dua na vale. Ko cava? Vatu ni vakadei. Io, na ivakadei. E cava e tukuna na tiki ni Vola Tabu ya, na Veiyalayalati Vou, tukuna tale tiko ga mai na Aisea. Au sa biuta mai Saioni na vatu ni yavu ni cava? Ni tutu ni Ni vale, dou vei kemudou vavolatabu vavalagi tiko? E raica na tikina ya. Ga talatala ka vavalagi. Mai, mai, Tolo, au sa na sega ni vosavosa ga ni vei kemudou. O koya na cava? Kona. Na kona. Io. Out of him came forth a corner. Okay, ko qori ko na vatu ni tutu ni cava? Ni vale. Okay. Tomana sobu tale dua qori ko sa raica. Koya na cava? Okay, koya na kona, se na noda foundation, e? Mai cake ko sa raica tiko mai. Koya na branch, our servant, na noda dau cava, na dau veiqaravi. Priest and king, koya na intercessor and Lord, koya na noda dautataro, na bete, ka turaga, kei na tikotiko vakaturaga, na tui, koya na noda turaga. Sega ni koya wale ga ya. Keitou sa raica mai. Lowly and just. Just and lowly. Yalododonu, yalomalua. E? Okay, na vakasama ni noda vakabulai. Ia qo keitou sa lako mai ke na itutu, na kona. Our cava? Our foundation, na yavu. E? Koya e dabe kina e dua. Qo na mua ni study ko vakaraica. Okay, lako mai na karua ni laini. Na cava ko raica? Koya na cava? Vako. Na ivako. Okay, na cava dau cakava na ivako? Ke ko vinakata e dua na kau me taqa toka dua na vanua, na nogging ni dua na vale, me rawa ni kabi cake e dua na, na cava e vakayagataki kina na ivako? E cava nona job na ivako? Semati rau vata. Me semati rau vata. Io, me semati koya, se me colata tiko koya na bibi ni cava? Ni kau ya, me kua ni lutu. Tekiteki koya na ivako. Okay, o koya lako tiko mai qo, ni tukuni vaqo, na ivako, o koya na noda cava? E mai colata e dua na ka. Koya tiko qo, e mai cola, our burden bearer. Mai colata tiko koya na noda icolacola. Kena ibalebale, sega ni ka vou. Qo na ka iko na cakava tiko na nomu study. Ke wilika sobu tale e dua tale. Cava tale iko na toboka rawa? Ko na ivako. Dakai ni valu. O koya na dakai ni valu. Na cava qo? Na cava na dakai ni valu? Arrow. Na, io, na bow. Okay, vata kei na bow and arrow. Na dakai ni valu. Dau vakayagataki na noda cava? Tataqomaki. A taura? So, o koya lako tiko mai qo, ke o koya na dakai ni valu, kena ibalebale o koya na noda cava? Defense. So, raica mai qori na 4C, 10 4C. Sakaria wase 10 tikina e 4, matai tou sa raica mai kina ya, koya na tutu, na kona, tou sa qai raica mai na kena ikarua, koya na cava, na ivako, kena ibalebale burden bearer, me colata tiko koya na bibi ya. Toso sobu mai qo i ra, iko sa mai raici koya ni o koya na cava? Dakai ni valu, na nomu defense o koya. A taura, tataqomaki. Sa ni valavala na mate. Cava koya, cava tukuna mai koya? Au na ivako. Au sa colata na nona icolacola. Virilaki, virilaki, cava tukuna koya? Dodonu me mate. Mai meu mate ena nona cava? Na nona mate. Our defense. Okay. Te sara ni taura? Okay, nomu veitiki ni Vola Tabu, o na qai vakaraica vata tiko na Veiyalayalati Vou, e? Ka wale ga tou saga toka na mataka nikua, me rawa ni o vukei iko mo lai vaqaqara. Na dabe ga dua na platform ya, vaka tou sa cakava tiko, e? Vakasaqaqara ni Vola Tabu. Okay. Lako mai na wase 12. Au sa solia tiko ga ni qo vei iko baleta nomu ka. Okay, tovolea mo lako na wase 12, skip mada vakatotolo. Vakaciciva mada na matamu. Tovolea mo raica e dua na ka iko raica ni cavuti Karisito. Wase 12. Tolo, dou sa bau raica vakatotolo. Okay, au sa lesu laivi kemudou. Raica ga mai na wase 12, tikina e 8 ki na 12. 8 ki na tikina e 10. Tovolea mo raica i loma qori. Okei, lako mai na tikina e 10. Dua na iyaloyalo kei Jisu iko na raica kina. Au na sovaraka tale ga ki na mataqali i Tevita kei na kai Jerusalemi na yalo sa tubu mai kina na loloma kei na vakamamasu. Ka na vakaraici au era sa coka, ka ra na tagicaki koya me vaka e dua sa tagicaka na luvena e dua bau ga. Okei. Okei, na cava dou raica? Dou tovolea? Dou raica rawa dua na ka e kea, rawa ni tomika rawa dua na. Ni noda iVakabula na tubu mai na mataqali Tevita. Okei, koya lako mai na mataqali Tevita, rawa, dua ya tou sa raica. Koya na lako mai na mataqali Tevita, na yalo i Karisito oqo. Dua tale? Na yalo sa tubu kina na loloma kei na vakamamasu. Na cava oqo? Okei. Qo the spirit of, cava na loloma? Grace. Okay. The spirit of grace. Lako mai vei koya, our gift. Okay, loloma. Koya e soli tiko kina vei keda, noda gift. O sa jau. Okay, rawa e vinaka. E soli vakaloloma. Okay, qo, nanuma tiko iko na vaqara tiko na iyaloyalo kei Karisito, ni vakaraica tiko mai qo. Okay, tou tomana. Lako mada mai, au solia mada vei kemudou na wase 13. Wase 13, tikina e 1. Vakaraica mada. Okay, wilika mada. Makataka, makataka ni bera ni tou raica vata tale. Okay. Okay, dua raica na ka? Vuivui ni valavala ca. Okay, ke o koya na ivuivui ni valavala ca, na cava na vosa vakayagataki tiko kina? Sa donu ya, Tora. O koya na ivuivui ni valavala ca, ena wase 13. Ena siga koya, ena vure cake e dua na mataniwai. Mataniwai. Vure. Okay, na cava o Karisito i ke? Mataniwai. O koya na mataniwai vure, the fountain. Okay, dua na vanua iko nanuma ni basika kina na vosa oqo ena loma ni Veiyalayalati Vou? O koya na ivurevure, this fountain. Yalewa na tobu ni wai. Vinaka Mosi, Malabana, na yalewa na tobu ni wai. Seka. E, tukuna vaqo o koya. Ke ko solia vei au, au na qai solia vei iko na isolisoli. Ena mataniwai tovure, kina cava? Okay, kina bula tawamudu. O koya na ivurevure gona qori, koya e tukuna tiko sa cavuta tiko mai na yacana ya o cei? O Jere. Cava na vakayacora? Na vurevure qori ena ivuivui ni cava? Valavala ca. Kena tawa savasava. Mai ke iko sa na qai vakaraica kina na veivosa vakayagataka o Paula. A cava so na vosa vakayagataka o Paula baleta na wai? Ni vakasavasavataki keda o koya, vui keda na cava? Na wai kei na cava? Kei na dra. A taura? Baleta na iVola Tabu ratou vakayagataka sa tukuna makawa tiko vei iratou ni o koya oqo na cava? Na ivurevure. The fountain. Na vanua e lako mai kina na veivakasavasavataki ki na nona bula. A raica, dou tu vaqo, o koya via gunu me cava? Lako mai kina na wai. Ia na wai e lakova tiko mai na tamata, sega wale ga ni dua na wai. O koya na cava? Na ivurevure ni wai, the fountain. Yaca kina veivakasuka. Ko qori na ka iko na cakava, na gauna vaqara toka kina na cava? E? Vei na iyaloyalo kei Karisito dau cavuti na veivola. Okay. E dua qo, dua kena ivakaraitaki tou cakava tiko ga na Sakaraia. Ke bale iko na digitaka tale e dua tale na ivola lailai. Mo tekivu kina nomu vaqaqara. E? Na dua ga na gauna qo, tou na sota i muri, au sa na qai solia vei kemudou dua na ivola, dou lai vaqara, tou qai mai sota, sa na sega ni vakauti kemudou tale vaqo. Au sa na vinakata ga meu rogoca nomudou vakamuria na veiwase ni vola ya. Vei na iyaloyalo kei Karisito, vei na vanua e cavuti kina o Karisito ena wase ni vola ya, ena loma ni vola ya. Na nomuni na rawa ya? Okay, e rawarawa ya, na sega ni rawa. Ena sega ni dredre vei kedatou, e? Oti iko na toro toka ga nomu iVola Tabu. Vakamuria toka na nomu ivola. Okay. Tikina e 7. Wase 13, tikina e 7. Dou mada wilika. E cava nanuma ni o raica kina? Okay. Mo yadra mai na iseleiwau, me lauti koya na noqu ivakatawa. Io, me lauti koya na tamata keirau sa duavata kaya, sa kaya ko Jiova na lewe vuqa. Me yavita na ivakatawa, ka ra na dui vakasevi na sipi. Ia kau na tarai ira na lalai ena ligaqu. Okay, iyaloyalo kei Karisito cava tou raica ke? Vakatawa. Koya na ivakatawa. The shepherd. Ko veivakauti tiko. E? Gauna ga ratou tarai koya kina ivakatawa, vei o ira na, ga ratou na qele ni sipi. Tasa. Tasa ratou na qele ni sipi. Toka era vakasevi na cava? Qele ni sipi. Ratou tisaipeli, ratou gutuwa sara ga, ratou dui yali. E? E koya sa qo sa cavuti ratou mai na ivola i Sakaraia. Vakasaqara na iVola Tabu. Dua na nomudou sa rawata kina na bula tawamudu, na ivola qo sa tiko. Raica, au kaya tiko na mataka nikua. Qo e rawa ni nomu study vakataki iko. Iko rawa ni cakava dua nomu study. Kemudou na dauvunau. Rawa mada ga ni o taura wale ga e dua na ivola qori. Raica ga na iyaloyalo kece kei Karisito e cavuti toka kina. Taura ga mai na veitikina ya. Nomu qai vakamacala, taura tale dua tiki ni iVola Tabu, biuti rau vata, ivakadinadina qo, na iyaloyalo kei Karisito. Koya se rauti. Okay, Jerry? Ke sega ni o qai oca tale na vaqara na vosa mo lai vakamacala. Me matata ga vei iko na iyaloyalo iko vakaraica. Sa matata na toso. Ke iko na raica vaqo na iyaloyalo ivakatawa. Vei na tiki ni iVola Tabu levu dau tukuni kina ivakatawa? Same vica? Same 23. E, Same 23. A noqu ivakatawa o cei? Jiova. Lako mai na Veiyalayalati Vou. Vei na vanua cava ni bau dua tiki ni iVola Tabu cavuti kina ivakatawa? Okay. Dua na kena ka rawarawa tou dau iko rawa ni raica na Iperiu wase 13. Tikina e vica? Tikina e 20. Dou mada lai wilika. Iperiu 13:20, raica. Au vinakata mo vakamatautaki iko, mo kila na ka o cakava ena gauna iko na tiko kina vakataki iko. Baleta keda sega ni rawa ni veigauna kece ga soli vei keda dua na ulutaga. Baleta kevaka dou tiko kece ni lalaga dua na valenilotu. Au cakacaka study ga qo, au solia vei kemudou dua na ulutaga. Okay? Kemudou dau vunau, nomudou tucake ga dua vei kemudou, raba caka na ulutaga ya. Vakacava kemudou na kena vo? Lala didi kece tu. Okay. Dua na waraka ga dua na valenilotu, e? Vaka dua na ilala cauravou, vica na yabaki ya ratou lako mai dua na valenilotu. Tikina vica? Iperiu 13. 20. Tikina e 20. Cava e tukuna? Ia na Kalou ni veivakacegui, koya ka kauta tale mai na mate na noda Turaga ko Jisu, na nodra ivakatawa levu na sipi, ena vuku ni dra sa ia kina na veiyalayalati tawamudu. Okay. Na ivakatawa, cava nona job na ivakatawa? Vakaraica. Guide, e? Vakauti ira. Qori na iyaloyalo kei Karisito, vakaraitaka tiko mai na cava? Na Sakaraia, keitou vakaraitaka tiko. Okay, qori so na ka iko rawa ni cakava. Nanuma, vica na ka sa na cakava vei iko. Dua, sa na bau wananavu kina nomu wili Vola Tabu, iko na wilika rawa kina na ivola. Kena ikarua, iko na vakamatautaki iko, mo vaqaqara vakataki iko. Okay? All right. Ni o toro tu qori, vakayagataka tu ga nomu iVola Tabu. Lako mai na wase 14. Okay, lako mai na tikina e 9. Na cava na iyaloyalo iko raica? Tui. O koya cava? Na tui cava? Mataqali tui vakacava o koya? Tui ni vuravura kece ga. Okay, koya na tui ni vuravura kece ga. Ke o koya na tui ni vuravura kece ga, ke bale sega sara ga ni vakacalaka na kena mai cavuti na vosa ya. Na nodra tui na cava? Tui, nodra turaga na turaga. Na turaga. Okay? Ke bale tou sa raica, koya oqo na nodatou na daunilewa, na rula. E? Sa qai rula ni ka, our ruler, na daulewa. Ko sa tiko. Okay, tou lako mai na wase 14, ena tikina 16. E? Wase 14, ena tikina 16. Raica mada na cava iko raica kina. Dua ni toboka rawa na cava e laurai kina? Oi, soro. Mai cava? Mai soro. Okay, tikina e vica, 16, e? Okay, o kerea mada vei kemudou mo wilika, naita, na Kibo, kemuni dabe toka vanua rarama ya. O kerea wilika mada ga mai kena iotioti ga vei kedatou. Ia ko ira kece yadua sa vo vei ira na veimatanitu kece ga sa mai kabai Jerusalemi, era sa lako cake ena veiyabaki me ra mai soro vua na Tui, ko Jiova ni lewe vuqa, me ra mai cakava tale ga na solevu ni vale vakacevaceva. Okay. Era mai soro vei cei? Na Tui. Okay, me ra mai soro vua na Tui, ra mai lotu. Okay, ia, koya balebale sa qai tukuni tiko ke. Qo na object of our worship, e? Na vanua eda mai solia kina na vakarokoroko kei na noda lotu. Okay, koya kau tukuni tiko qori. Dou sa vakasaqaqara na iVola Tabu. Dou sa nanuma, dou sa rawata kina na bula tawamudu. Na ivola oqo sa tukuni cei? Sa tukuni. Okay. Kena ibalebale tiko ya. Mo vaqaqara, vaqara na veivanua kece e cavuti kina o Karisito ena iVola Tabu. Au sa kaya tiko kemudou dua kena ivakaraitaki, vakaraica mai na veivola. I vei na vanua ya e dina kina ni tukuna tiko na ivola oqo sa tukuni. Baleta na gauna da na veitalanoataka wale toka ga, ia e dina ivola oqo sa tukuni au. E vakaraica sara vavinaka e vei na vanua e cavuti tiko kina vakasama. Okay, nanuma ni rawa ni so na study rawarawa tu vakacakava? Vuli? Io, but so na gauna keda kaya wale tiko ga, e? Na ivola oqo sa tukuni cei? Tukuni au. Sa tukuni au. Da kele toka i kea. Ka wale ga cakava, vaqara na veivola ya. I vei na vanua e tukuni koya? I vei na vanua e cavuti kina? O cei e sofi tiko qo, Tai Ravavou? Vuli. Bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na ikorokoro. Vinaka vakalevu. Keimami dua toka ga na itaba keimami toka qo, so gone vakalailai, ia keitou vakavinavinaka ni rawa ni o sema, ni sema rawa tale ga mai na yakavi nikua, e? Okay. Mai na ikorokoro. Sa sega ni yaco rawa ni tolo ni gaunisala qori o Nakibo. Mai Juba i Rata, e sa vinaka ni dua sa ratou mata tiko mai na tolo ni gaunisala na Valley Road. Okay, dua via taroga dua na taro? Sa koya datou vuli nikua. Na iyaloyalo kei Karisito ena loma ni vola nei cei? Sakaraia. Sakaraia. So, iko rawa ni cakava na study ya ena veivola tale so. Toro na Vola Tabu, vica na ka iko na cakava tiko kina. Dua, iko sa na wilika rawa na Vola Tabu. Kena ikarua, Na vakamatautaki iko, na nomu vaqara vakataki iko. Okay, kena ikatolu. Gone, kabi kina e dua na ka iko vaqara vakataki iko, koya na sega ni lutu rawa na nomu vakasama. Na kila ya, iko na vakayagataka tale, na kena caka tale na so tale na ivola, korotika. Okay, sa rauta, vosota na vosa bibi qo. Sa rauta na vakataba ni uto. Da kila na vakataba ni uto? Vakabula ni cava? Raravi. Vararavi. E? Sa rauta. Sa kena gauna me rawa ni da tu cake mo kila na ka iko cakava. Vaqara. E ivurevure tiko, e ivurevure tiko. Ya na vanua au vinakata vakauti keda tiko kina. Baleta kevaka au na vakasolia ga vei kedatou na veiulutaga ya, au sa raica tiko vaqo. Ena tautauvata kece tiko ga kemudou. Ia me tou biu tiko, au sa na solia, dou biu dua na vanua. Dou dabe ena dua na vatavata, dou rawa ni vaqara kina vakataki kemudou. E? Qo, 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 qo. Na qai dua na gauna me muri, tou sa na solia ga dua na ivola. Kevaka tou muria tale na study qo, tou na solia rawa ga dua na ivola, o na qai nomu cakacaka, mo qai vaqara na iyaloyalo kei Karisito, ko kilai levu mai na loma ni vola. Dua na nomuni rawa ni caka ya? Se dredre? A cava rawarawa, vaqara, se o sa mai dabe ga volavola? Okay, raica, dou vakamatautaki kemudou. Io. Levu vei kemudou, kemudou sa dau vunau tiko, vakataki Neitana Kibo, ko sa lai digitaki sara me sa lai liuliu ni wili vola vakasigatabu ena nodratou valenilotu levu mai Nausori, yani me mi mother church levu duadua mai na loma ni tabacakacaka mai Nausori, mai na Tebara. Ia ko sa lai lewena sara mai na vanua ya. O keimami mada lala kemudou lotulotu ke liu, se mada dou vei keimami mada ga bau boici koya tu na vanua ya, e. Dau soli ga vei ira na cava? Vei ira laurai ni matua nodra bula valotu. Era dau levu na nodra tara tu ga era talatala soqosoqo lotu ya. Ia, okay. Ke dou vei tukuna dua na ka. Vaka tou veigaluvi tiko. Okay, mai, dou vei tukuna dua na ka. Vale, masta na rawa ni veivuke tale ga na Vakekeli. Kevaka me da vamuria na vakarau ni nodra veiqaravi. Me vaka tou vulica na mataqo era na bete, na tui. Da raica, me da qai vakatauvatana kei na vakarau ni bula o Jisu kei na veiqaravi e cakava. Okay, io. Dua ya iko rawa ni cakava. Ia, mo qai vakatautauvatana, e? Ia, dua ni kalawa, dua na gauna. Baleta ni kedatou se vosota ro, drokadroka, tou tekivu rawa ni vakaraica mada na ka baleti cei? Jisu. Karisito. Okay, sa oti ya, iko sa qai vakatautauvatana, okay, dua na bete e tui, raica ni Melikiseteki. Sa oti na Iperiu, sa qai lako na vanua e cavuti kina o koya mai na loma ni Vakatekivu. Sa qai lai toro mai kina na ka e talei kina na bula ni Melikiseteki, koya na bete levu e tui Selemi. Sa qai kauta mai kina, sa qai mai biuta vata na rai ni Jisu, e? Ke kau tukuna tiko na ya. Dua na gauna, raica mada ga na cava, na iyaloyalo kei Jisu. Oti ya qai toro na iyaloyalo ya. Ke sa tukuni o koya e tui e bete, vaka tou raica ke. Qai vakacemuria na loma ni vola. E vei tale na vanua e tokoni kina na vakasama oqo, ni o koya e tui e bete. Bete tale. Ia, ya sa na rabailevu sara na nomu cava. Ia, na gauna tekivu valalai, tekivu toka mada ga oqo. Ke vei na vanua kece e cavuti tiko kina ke nei Jisu, me dina kina. Dou vakasaqara na iVola Tabu, dou nanuma, dou sa rawata na bula tawamudu, na ivola oqo sa tukuni. Okay? Me vaka lai lako tiko mai ya va na Luke 24. Keitou sa dau cakava tiko valiu, e? Ke Luke 24, tikina e 40 ka vica? Ia, vaka e yali tale tiko ga, e? Na draki se. Okay, 44. A sa kaya vei ira ko koya, oqo na vosa kau a dau kaya vei kemudou niu a tiko kei kemudou. Ni na yaco kece ga na vosa sa tukuni au, sa volai ena ivunau. Na cava oqo? Na Tora, na lima na ivola. Kei na nodra ivola na parofita. Dua vei ira tou tara tiko na vamataka ni ko na parofita. Vola i Sakaraia. Kei na Same. Same. Sa qai vakararamataka na lomadra ko koya me ra kila rawa na iVola Tabu. Na cava me ra kila mai vei na iVola Tabu? Me ra kila mai vei na iVola Tabu na veivanua koya cava? Tukuni kina o koya. Tukuni kina o koya. Koya sara ga qori. Na veivanua tukuni kina o koya kei na kena iyaloyalo. Koya na kena, koya sara ga qori ko tou vakacakava toka na ivola i Sakaraia qo. Baleta ni ko na raica ga mai ya, o qai wilika tiko na Veiyalayalati Vou, Maciu, Marika, Luke, Joni, lako mai na ivola nei Paula. Oi, sega sara ga ni ka vou. E tukuni mai kea o koya na ivurevure. Na ivurevure, koya na ivuivui ni noda cava? Master, vosoti au. E, na ivuivui ni noda ivalavala ca. Sakaraia wase vica? 10. 13. 10. Tikina e vica? Wase 10, tikina e 4. Ka vica na yatu vosa? Kena imatai. Na wase 10 qo, wase 10 qo raica vakadua kina e tolu. Master, na wase tikina e 44 ya na wase e vica, vola e vica? Sega, sega tikina 44. Ko iko se qai wilika oti ga qo. Oya na vola nei Luke. Luke 24. Luke 24. 44, 45. Ke koya ko tukuna tiko, na gauna iko na wilika ga kina vaqo, iko raica na fountain. O, raica? E vuivui ni noda ivalavala ca. Koya ni qai wilika na Veiyalayalati Vou sa na qo sa matata, ni qai tukuna vaqo o koya. Au na mata ni wai tovure ki na bula tawamudu. Dou lako mai, kemudou vaka dou sa via gunu, dou lako mai. Lako mai ki na wai. A taura. Na gauna mate kina o koya na kauveilatai. Lausua. Na cava e dave mai kina? Wai kei na dra. Na wai kei na dra. Ko na wai dave mai ya sa tukuni koya tiko mai. Iqo na ivuivui ni noda cava? Valavala ca. Ko qo ko lai vakayagataka tiko o Paula. I vei? Vakasavasavataki keda ni sa vui keda ena wai kei na cava? Kei na dra, na ivola ni Efeso. Io, lako mai na vale tabu, iko na raica tiko kina, rau tiko ruarua kina. O cei? O dra, mai na icabocabo ni soro kama. Vata kei na cava? Na wai ena bese ni vuluvulu. A taura, ko ra vakasavasavataki tiko kina cava? Okay, koya ena sa na qai vakaibalebale vei iko so na ka iko vakawilika tiko. Kevaka e sega, koya ga ya, wili vola ga vakalailai sa dua na kena sousou. Cava, Jerry? Oi, okay, sega, right. Okay, sa dou tale vei tukuna dua na ka, dou vei tara dua na taro. Nanuma ni kemudou na cakava qo, ka vakasoli vei kemudou dua homework. Vaka kece tou, vaka tou via drau tiko. Vaka au sa vinakata me vakamatautaki kedatou. Io, me vakamatautaki kedatou, me keitou rawa ni kila na ka keitou cakava. E? So na gauna dabe toka ga. Sa vaka au vakarerei iko tale tiko, sa, e? Na lakolako. Ena soli tiko ga, soli tiko ga. Cava, cava na mataqe qo? Mataqe qo na tiko ga vaqo, lakolako, sa na matau ga, soli tiko yani, soli yani, ka ga soli yani, lai soli sara. Oti ga cava? Sucu tiko ga. Ia, sucu tiko ga, maca tiko ga. Lakolako tou sega ni dua na ka tou na tubu rawa kina, e? Okay. Okay. Ia, vinaka vakalevu sara na nodatou gauna mataka nikua. Vinaka vakalevu na nodatou vosota na yadra mai. Vinaka vakalevu na nodatou gauna, kila sa oti na 7 ya. Sa vakananumi tiko dua tale na gauna tou na qai mai sota. E, au sega ni kila kevaka keitou mataka ni Siga Sade, ka talatala Lepani dua tiko nodratou oga qo, e? Mate tiko dua na gane i Radini. Ka oga tiko kina o koya na mataka nanoa. Nikua, e, sa kerekere tiko mai o koya me keirau ni keirau veisoli tale mada, e? Ia au na qai, au na mataka ni Siga Tabu, kevaka e donu tiko na plan se lako tiko qo. E dodonu meu na, tou na qai sema na mataka ni Siga Tabu, au na sema tiko vata kei kemudou mai Draunivi. Ena rawa ga ni tou qai raica dua na gauna me tou sota kina. Tou na sota tiko ga ena 5, 6. Tou na, kevaka dua mada na noqu taro Draunivi nikua, me vakamatatataka gauna cava ratou dau lotu kina mataka lailai. Se na gauna me keitou vuli kina. Baleta me rawa ni vagalalataki o kedatou. Me tou Kevaka ratou na tekivu ratou na dua na gauna 5 se momani 5, e tou raici kedatou, ratou toso cake, se tou toso mai ra ni oti ratou. Okay, na veiveika tale beka ga na mataka ni siga Sade, au na sema tale tiko ga mai Drau ni. Kevaka e donu tiko ga na veitalanoa meu lako. Kevaka e sega ni lewai au na vuce ni yava tiko. Okay. Mai, a tu kena tu ya, e? Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na sema tiko mai. O rau na gang mai, o rau tiko, rau vagalugalu tiko lala mai Labasa. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Niusiladi. Vinaka vakalevu kemudou na sema tiko mai tabacakacaka o Nadroga, mai na Valley Road. Vinaka vakalevu, vaka au raica tiko vaka lelevu, full force tiko mai o ratou mai na Valley Road, e? Vei keitou na tiko voli tale ga na yasayasa vaka-Suva. Vinaka vakalevu sara na sema rawa. Tou mada na tou masu, e? Neitou Kalou, keitou vakavinavinaka na mataka nikua ni rawa ni keitou mai vulica na nomuni vosa. Me matata ga kina vei keitou na veika e cavuti baleti kemuni kei na bula veiganiti vata kei keitou ni keitou mai taubale na kemuni sere. Vinaka vakalevu na nodratou bula na luvemuni, vinaka vakalevu na yalo gu, vinaka vakalevu na yalo ivosota. Me ra yadra vakamataka lailai, solia na nodra gauna, dina mada ga ni sa cabe na matanisiga, sa gauna ni qaravi tani. Me bula kina matavuvale, me ratou se raica tiko ga ni bibi tiko me ratou sema vei kemuni. Sa noqu masu me kalougata na nodratou bula, na nodratou qaravi itavi, na nodratou matavuvale kei na veika e tara na ligadratou. Vinaka vakalevu na bula na duru ni lotu, qase taudua tiko vei keimami na mataka nikua, sema tiko mai na ikorokoro. Bula na iTairavo. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo gu, nona bula na duru ni lotu. Sa solia tiko vua na vakacegu kei na qaqa me raica o koya ni sa tubu vakalevu sara na cakacaka mai na lewe vica ga era dau cola voli na veigauna sa oti. Sa na dabe tiko o koya na Kalou me vakasarava tiko, marautaka na vua ni nona qaravi itavi. Ni ko ni sega ni guilecava na nona buno kei na nodra buno na duru ni lotu era sa liu yani. Tiko wale ga o koya me vakadinadinataka na dina ni nomuni vosa. Ni ko ni sega ni guilecavi keimami. Ni ko ni dau rogoca na nodra qaqa ni masu ena vuku ni cakacaka ena vanua ni sa kacivi iratou kina. Vinaka vakalevu na neitou na vakatawani nikua ni keimami na veitosoyaki. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu ena vukei keimami, keimami rai tiko vei kemuni. Keitou sa masu tiko kina ena vukumuni Jisu na neitou isoro ka neitou ivakabula. Emeni. Emeni. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakalevu, Master. Vinaka, Master. Vinaka, Master.